بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Imam finn lir bann verse extraordiner, frer an Islam, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel nou ki Allah pou teste nou. Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou. E Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn de bann rezon prinsipal pou lakel ki so tes pou vinn ver nou. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين." Allah, li pou teste nou, pou li kapav, oubien pou li demontre nou, eski vreman nou sinser, sa ki nou pe fer, sa ki nou pe viv, oubien zis enn mansonz. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou teste nou dan tou kitsoz. Dan kitsoz ki nou pa atann, dan nou lekor, dan nou fami, dan nou biznes, dan nou relasion vizavi Allah subhanahu wa ta'ala limem. E mem, kouma nou tande, vizavi relasion ant nou e nou paran. Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou ant nou relasion avek li. Parey kouma ena boukou plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn teste bann profet konsernan sa tawhid. Eski vreman nou tini ferm avek Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou vizavi nou paran. Eski nou kapav siport sa laz avanse nou paran, ki nou pa dir li ouf, pou ariv enn laz kot li pou kapav vinn iritan, kot li pa tande, kot li pa konpran, kot parfwa li insiste pou nou fer enn kitsoz? Eski nou kapav tini sa tes? Sa osi enn tes sa. Eski Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou larzan? Larzan halal ki difisil pou gagne, e larzan haram ki fasil pou gagne. Eski nou kapav reziste sa tantasion? Eski nou kapav pas dan sa bann tes? Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou dan nou relasion. Eski nou bann problem personel, eski sa pou vinn enn baryer ki pou vinn depas nou relasion natirel? إنما المؤمنون إخوة, ki tou bann krwayan zot frer. Eski enn ti problem par isi, enn ti problem par laba, pou met an peril sa relasion? Enn gran tes ki Allah subhanahu wa ta'ala kapav teste nou ladan. Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou dan nou lasante. Eski dan sa moman la mem, mo'nn fek gagn travay, la aster mo'nn koumans gagn problem lasante? Kouma mo reazir? Eski sa problem lasante pou fer mwa vinn ingra vizavi kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa, finn donn mwa enn travay, enn travay pou mo gagn rizk halal? Alor, frer an Islam, dan tou laspe de nou lavi, ena enn tes. Parski dounia ena enn tes. Dounia an limem enn tes. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم. Larezon mem finn kre nou pou teste nou. Allah finn kre nou pou met nou dan enn tes. E enn mizilman, li bizin sa kler dan so latet. Sikolozik sa. Ki kan nou vinn lor later, pou ena difikilte dan nou lavi. Parski dan tou tes, pa pou apel li enn tes si pena difikilte. Donk, si lavi enn tes, pou ena difikilte. Selwi ki anvi viv enn lavi san difikilte, ena enn sel plas sa. Se zis dan paradi. Zis dan paradi ki pena difikilte. Lor later, oblize ena difikilte. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe donn nou difikilte akoz Allah anvi trouv nou soufer li. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou difikilte pou boukou bann rezon. Nimero 1, Allah finn mansione isi, pou get enn kout nou sinserite, parski li fasil pou dir, ayo mwa, si Allah donn mwa lasante, mo pou fer tahajjud, mo fer tou sunnat, tou nafil. Ayo mwa, si Allah donn mwa larzan, mo pran lamwatie mo rises, mo fer met fi sabilillah. Ayo mwa, si Allah donn mwa pouvwar, mo pou avans tou bann lemal ki exis. Alor mwa, si Allah fer mwa gagn lotorite, mo inpoz sharia lor later. Koze, fasil koze. Parski koze, pena zis dan lezer sa, koze. Me aplikasion de sa koze, se sa ki ena difikilte ladan. Donk, mo dir la ilaha illallah, fasil pou dir. Me aplik li dan mo lavi, li demann boukou zefor. Lor la, Allah teste nou. Lor tou sa ki nou koze, Allah subhanahu wa ta'ala teste nou. Lor sa ki nou krwar, mo krwar dan enn kiksoz, fasil pou mo krwar. Mo pena okenn lenerzi pou depanse. Me aplik li dan lapratik, dan mo lavi, demann boukou zefor. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou, pou get enn kout, eski vreman, pa akoz Allah anvi kone, Allah deza kone li. Pou ki sa vinn enn prev pou nou oubien kont nou zour qiyama. Eski sa ki nou dir la, nou ti sinser, temwagn li kont noumem. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Allah teste nou pa akoz Allah anvi kone ki nou pou fer. Allah li teste nou pou ki demin nou vinn enn prev kont noumem oubien pou nou zour qiyama. Tou sa ki nou dir, eski nou krwar ladan? Tou sa ki nou krwar, eski nou aplik li dan nou lavi? Donk sa se premie rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala teste nou. Me sinon, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li teste nou kom enn mwayin de pirifikasion. Kan enn tes vinn dan mo lavi, mo bizin, okontrer, fodre pa ki mo demoralize. Fodre pa ki mo koumans lamante. Fodre pa mo koumans, vedir, blam X, Y, Z. Mo perdi mo gou pou viv. Non, enn krwayan, enn tes, se enn bon sign sa. Dan lavi enn krwayan, se enn bon sign ki li pe pas dan bann tes. Parski si enn dimoun pena tes dan so lavi, se enn move sign. E sa, bann oulama, bann sahaba, bann avan, zot ti konpran sa koumsa. Si enn lane inn arive, pa finn ena okenn difikilte dan zot lavi, zot gagn traka. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li teste bann dimoun par enn mwayin de pirifikasion. E dayer, pli meyer insan, bann pli meyer insan, se bann anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala finn teste zot, الأنبياء أشد بلاء. Allah finn teste bann anbiya, bann profet, e zot finn gagn pli boukou tes. Donk, tes form parti dan lavi enn krwayan. Kifer? Parski se enn mwayin de pirifikasion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "La yazal musiba bi abdin," ki enn dimoun, li kontign gagn difikilte, ziska kan li al kot Allah, pena okenn pese lor so kont. Tou so tes inn pirifie li. So maladi inn vinn enn rezon pou Allah pardonn li. So difikilte finansie, Allah inn servi sa pou pardonn li. So difikilte dan so menaz, Allah inn servi sa pou pardonn li. Ki vedir tes, li enn rezon de pirifikasion. Ki vedir nou, nou bizin pli pozitif. Kan tes pe vinn lor mwa, mwa mo bizin konn konport mwa dan sa ler la. Parski mo bann pese li pe diminie. Mo bann pese li pe diminie devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, meyer ki nou gagn tes pou pirifie nou pese isi, ki demin nou al pey sa, nou al pirifie sa dan lanfer. Enn krwayan, swa Allah pirifie li lor dounia, swa Allah pirifie li dan lanfer. Alor meyer, frer an Islam, ki kan nou trouv tes pe vinn lor nou, nou ena o fon de nou, vedir enn serenite, enn kontantman, enn fason de parle ki, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala atraver sa pe pirifie mwa. Tes, se enn mwayin pou ogmant nou valer. Tes, se enn mwayin pou ogmant nou valer. Met nou dan tes, si nou pase, nou gagn bann bonis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou trouve azordi, pena okenn plas, eksepte ki prezans Ibrahim alayhis salam fer mansion. Ibrahim alayhis salam, li enn model. Ibrahim alayhis salam, nou bizin inspir nou de so bann aksion. Boukou bann plas, ziska mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir li, inspir li de Ibrahim alayhis salam. Me azordi, kouma Ibrahim alayhis salam finn gagn enn stati parey, enn grander parey, se atraver tes ki Allah finn donn li. Enn tes extraordiner. Dan so vie zour, linn gagn zanfan, e kan zanfan la inn gagn latasman avek li, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, be koup so likou. يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. O mo garson, mo'nn trouve ki mo bizin touy twa, mo bizin egorz twa. Alor donk, se enn tes extraordiner ki Allah pe dir, إن هذا لبلاء مبين. Ki sa se enn tes extraordiner ki finn pas lor Ibrahim alayhi salam, me apre sa, li finn vinn meyer kreatir, meyer insan ki finn viv lor later apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, tes fer nou, vedir nou grad devan Allah, nou konsiderasion devan Allah, li vinn pli meyer. Tes, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala servi tes pou sanz nou pozision, nou grad dan paradi. Nou grad dan paradi demann boukou sakrifis sa. Demann boukou zefor pou nou gagn bann grad dan paradi. Demann boukou zefor de nou par, demann boukou sakrifis. Allah pa donn nou, si ou pe demann Jannatul Firdaus. Si ou pe demann Jannatul Firdaus, ou sinser, atann ki tes vinn dan ou lavi gramatin ziska tanto. Parski se pa enn plas ki kapav aste sa. Se pa enn plas avek enn de namaz faraz kapav aste sa. Ou bizin revwar ou rezon ki ou pe demande. Tou kiksoz ki ou demande, ena enn pri a peye. Kan ou pe demann paradi, ena enn pri a peye. Ena, kan ou pe demann Jannatul Firdaus, ena enn pri a peye. Parski ou'nn fer enn demann extraordiner. Enn sahabi pe fer khidmat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sitan finn apresie, li dir, "O intel, demande, ki to anvi?" Alor, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ouver sa laport, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so dwa pa rezete li. Sahabi la intelizan, oportinis, dan enn bon fason, li dir, "To'nn dir mwa demande, mo demann enn sel kiksoz, mo pa le plis ki sa mwa. Mo anvi vinn vwazin ar twa dan paradi." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, samem so plas, se meyer plas dan paradi. Li, li pe anvi vinn vwazin avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir li, "Demann enn lot zafer, pa demann sa twa." Li dir, "Ya Rasoulullah, mo pa'nn demande, to'nn dir mwa demande, mo demande, mo pa le nanye exsepte sa." Sahaba ki Allah finn fer zot eloz. Sahaba ki Allah inn satisfe avek zot. Sahaba ki nou enn montagn an lor, si nou depans fi sabilillah, li pa egal 1 roupi sinserite ki enn sahaba pou depanse dan semin Allah. Sa dimoun la, li pa kalifie pou gagn sa aksion li. Li pa kalifie pou gagn sa plas dan vwazinaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Insistans ki li pe demande avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ed mwa pou kapav fer sa demann la aksepte, ed mwa. Mo pa pou kapav koumsa mem." "أعني على نفسك بكثرة السجود." Ed mwa par fer maximum salat to kapav. Par fer maximum nafil ki to kapav. Qiyamul layl, salatul duha, salatul ishraq, sunna, bann nafil, maximum to kapav prosterne pou ki demin mo servi sa kom enn rezon pou fer sa demann. Mo pa sipoze fer enn demann koumsa pou twa. Donk, imazinn, vedir kan nou pe demann Allah paradi, ena enn kiksoz ki nou bizin, vedir respekte, nou bizin kapav reflet sa plas. Me Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa, li anvi akord nou sa. Allah anvi donn nou sa paradi, sa plas. Me nou amal, nou sawab, pankor ariv sa nivo. Ki Allah fer? Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou pas dan bann eprev. Li fer nou pas dan bann eprev, Allah dir, "وبشر الصابرين." Donn bonn nouvel bann ki ena pasians. Sa bann eprev, kan ou konn konport ou ladan, sa li vinn enn bonis pou ou dan paradi. Allah subhanahu wa ta'ala, alor li fer sa vinn enn bonis, li upgrade ou par, vedir, sa kantite ou'nn andire, sa rekonpans ki ou gagne, enn dimoun ki pasian, so rekonpans enorm devan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, tes, se enn rezon pou ki Allah ogmant nou grad dan paradi Allah subhanahu wa ta'ala. Tes, frer an Islam, fer nou vinn enn meyer dimoun. Parski parfwa dan lavi, tes fer nou pran konsians. Tes, li vinn kouma dir enn kout, enn rotin dan lavi pou nou. Parski enn zanfan, parey oumem ou ena enn zanfan, si ou pa pran li kont, ou pa rapel li a lord, ou les li fer sa ki li anvi, ou les li koz sa ki li anvi, ou les li rant ki ler li anvi, ou les li frekant sa ki li anvi, alafin ki li pou vini? Li pou fini so lexistans dan mantal, parski li'nn pran ladrog sintetik. Sa se konsekans ou lindiferans. Me Allah, li pa indiferan vizavi nou, li. Allah subhanahu wa ta'ala, li pran nou kont. A sak fwa ki nou koze, Allah subhanahu wa ta'ala, li sanksionn nou, li donn nou enn ti kout rotin dan nou parol. Nou asize, nou reflesi. Parski sa ti kout rotin la, li benefik pou nou. Li fer nou biznes pe marse enn ti kout, blok anplas, enn panik. Enn dimoun ki ena iman, li asize, li reflesi, ki'nn ariv mwa? Li pe bien ale, ale, so menaz bouskil enn kout. Sa fer li fer enn poz. Tes, li enn dibien pou nou, li fer nou vinn enn imin. Li fer nou revinn imin. Parski dounia fer nou vinn plis Satan oubien zanimo. Par kont, tes, li refer nou retourn lor nou lorizinn, nou enn insan. Tes fer nou vinn inb. Allah subhanahu wa ta'ala teste nou pou montre nou nou vilnerab malgre nou larzan. Nou mortel, nou pa pou viv pou toultan. Nou feb, nou pa indestriktif. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pran konsians, nou asize, nou reflesi. Donk, tes, li enn kiksoz neseser dan nou lavi. Nou bizin, antan ki krwayan, konn larezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou. Allah anvi, Allah kontan loportinis pou enn sel rezon. Enn mizilman dan so relasion avek so frer, loportinis haram. Nou pa vinn oportinis vizavi nou frer. Nou pa rod profit lor nou frer, lor nou frer. Nou pa rod tir lavantaz ar nou frer. Li enn kiksoz tre, tre degoutan sa. Me vizavi Allah, nou bizin fer tou e trouv tou mwayin, trouv tou exkiz pou Allah rekonpans nou. Vizavi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kontan ki li trouv dan nou, mo pe fer sa pou gagn sa. Ek Allah non. Nou bizin fer li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kontrer a insan, li kontan kan nou rod kiksoz ar li. Li kontan kan nou rod kiksoz ar li. Li kontan kan nou fer enn kiksoz pou gagn rekonpans ar li. يدعوننا رغبا ورهبا. Le krwayan, Allah finn fer eloz de bann krwayan ki fer pou sa de rezon. Zot pe invok mwa, zot pe obeir mwa pou de rezon. Pou gagn lavantaz e pou gagn proteksion kont pinision Allah. Sa nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki vedir ki enn mizilman, li kone dan tes ena sawab, li bizin konn konport li. Parski li pou atann so lafin, li pou inpasian ki sa tes la pase, li gagn so kantite rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se koumsa ki bann mizilman ti pe viv, sak fwa ki enn difikilte pas lor zot, zot pran pasians pou zot gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. E dan Koran, ena enn kantite lexanp kouma bann krwayan finn andire, finn pasiante. Ayoub alayhi salam, وذا النون, Younous alayhi salam dan vant pwason. Nou trouv osi Maryam alayha salam, kan bann dimoun, vedir ti pe akiz li, alor li pran pasians ki so ti garson ankor dan berso, inn koze. Youssouf alayhi salam dan prizon. Youssouf alayhi salam dan prizon. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inn pas dan enn tes ki personn pa'nn pase sa. Akiz so madam infidelite, akiz li koumsi inpotan. Ki vedir li pena enn kalite misie dan li. Donk, ki kalite tes inn pas lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou dimoun, tou bann mounafik pe ridikiliz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Abe ki fer? Parski zot grad telman ot ki bizin upgrade zot aksion devan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, si nou konpran sa, lavi vinn fasil. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun inn konpran sa, Allah li sirpri. عجبا لأمر المؤمن. Voilà le mot de la fin. Si nou konpran kifer Allah teste nou, kan tes vinn lor nou, nou kontan, oubien nou pran pasians. عجبا لأمر المؤمن. Li etonan, Allah pe dir, li etonan atitid e konportman enn krwayan. إن أصابته سراء, kan ariv li enn boner, li gagn zanfan, li resi marye, li gagn travay, li gagn larzan, so lasante korek, شكر, li remersie Allah. فكان ذلك خيرا له. E kan li remersie Allah, sa benefisie li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. وإن أصابته ضراء, si ariv li enn lapenn, si ariv li enn difikilte, si ariv li enn problem, صبر, li pran pasians. فكان ذلك خيرا له, e sa li bon pou li sa. Kan li tenir li, vedir li pa derape. Li pa derape, e sa li bon pou li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pasians, se kwa, frer an Islam? Pas dan tes. Ou anvi pas dan tes, kouma pas dan tes? Tenir lalang, tenir ou konportman. Tenir ou lalang, tenir ou bann senn. Se sa lapasians. Kan dimoun pe gagn, vedir difikilte, sa pwa difikilte la pe tom lor li, zis ferm sa labous trankil. Pa les li koze. E zis kontrol ou reaksion. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so ti garson mor, Ibrahim, so dernie zanfan ki'nn pran nesans depi so madam ki dernie li ti marye ar li, Maria, radiyallahu anha. Alor, 18 mwa sa ti baba. 18 mwa dan lame Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre konbien tan gagn zanfan? Enn papa, li pou kone, apre konbien tan? Apre 20 an, li gagn zanfan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn atase ek sa zanfan, zanfan inn ale, parski Allah inn teste li. So larm pe koule lor so vizaz, lor so labarb pe desann. Bann sahaba inn etone, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sa nivo la, sa laz la, li, vedir zet larm koumsa. Li dir, "Ya Rasulallah, tabki, o mesaze d'Allah, to plore, wa anta Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, twa to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, to pa sipoze plore, to sipoze, vedir, pran pasians." Li dir, "Al-aynu tadma." Wi, mo lizie ranpli ar larm, mo pa pe kapav tini mo lizie. "Wal qalbu yahzan." Mo leker extra gro. "Wala aqulu illa bima yurdi rabbuna." Me selman, mo pa koz kiksoz pou fer Allah ankoler. Nou insan, nou ena enn ti leker. E sa leker la, li frazil. Nou larm, nou pa kapav kontrole, me selman lapasians ve ke nou kontrol nou lalang, nou napa koz kiksoz ki fer Allah ankoler. Dan nou difikilte, dan nou problem maladi, dan nou problem lasante, dan nou problem travay, dan ninport ki zafer, kontrol nou lalang, sa vedir lapasians. Enn madam, so misie inn mor, enn sahabiya, li kot so kabar, li pe kriye, plore, so misie inn mor. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pas kot so kabar, li dir, "O intel, pran pasians." Sa madam pa'nn kone kisannla. Pa'nn kone kisannla pe koz avek li. Li dir, "Sorti ale. Sort divan mwa ale, parski to pa kone ki pe pas lor mwa, twa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par so imilite, parski ti enn tes pou li isi sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn kontrol li, inn sorti trankil, inn ale. Koumadir nou, nou ti pou gagn gro tet. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inb, inn sorti, inn al trankil. Bann sahaba inn sitan anbarase, zot nepli kone ki pou dir. Zot vinn ek sa madam, zot dir, "To kone, to'nn kriy avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Madam la dir, "Kan mo'nn tann sa, mo ti pre pou perdi mo latet anplas, sitan mo'nn per. Mo'nn galoupe, mo'nn ale, mo'nn al kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa'nn trouv li, sitan li mars vit. Tap so laport, 'Ya Rasoulillah, pardonn mwa. Pardonn mwa, mo pa ti kone se pa twa.'" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li enn sel parol, "As-sabru inda as-sadmatil ula." Lapasians, se le premie moman difisil, sa premie segonn ki ou gagn sa sok, se sa konportman la ki vedir pasians. Ki vedir, nou bizin ena enn reteni dan nou parol e dan nou konportman. Nou konportman, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Laysa minna," li pa parmi mwa. Kan enn dimoun inn mor, ou zanfan inn mor, ou madam inn mor, ou mama inn mor, ou fami inn mor, enn dimoun pros ki ou kontan inn mor, dan sa moman la, lapasians se konn kontrol ou bann aksion. "Laysa minna man latama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya." Li pa parmi mwa zour qiyama, selwi kan enn maler inn frap li, li tap limem kalot, li desir so linz, wa da'a bi da'wa al-jahiliya, e li koz koze nonsense. Li pa parmi mwa. Ki vedir, vwala, si enn dimoun anvi kone ki vedir lapasians, pran pasians ba. Me ki vedir pasians? Tenir ou lalang, konn konport ou, ou aksion, ou senn, ou konportman, se sa lapasians. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lapasians, donn nou lafors, donn nou kouraz, donn nou iman, donn nou lakonviksion ki Ramadan pe termine, frer an Islam, ki Allah donn nou pasians pou sa kelke zour, e osi apre Ramadan, nou res touzour dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.